أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, барыгъызны да къутлама сюемен геле турагъан сыйлы Рабиул аввал ай булан. Иншааллагь, бир-эки гюн де къалмай Рабиул аввал ай гирежек. Иншааллагь, оьзю олай ай, оьзюню ичинде Гьабибуллагь, Расулуллагь, Сафиюллагь, Нажиюллагь, Гьабибуллагь тувгъан ай. Аллагьу Таала оьзюню булан куллу аламлагъа рагьмат этген, рагьмат учун йиберген. Рагьмат этип Аллагьу Таала ону йиберген буса, рагьмат деп айтагъан къапулардан тюгюл эсе, Аллагьны рагьматына етишип болмай, разилигине етишип болмай. О саялы Аллагьгъа бирев етишмеге сюе буса, Расулуллагьны къапуларындан табалыкъ оьтмесе, Аллагьгъа етишмеклик ёкъ, Аллагьны сюймеклик ёкъ, Расулуллагьны сюймек булан тюгюл эсе. Къуранда Аллагьу Таала Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны сюймекни борч эте туруп, ону борчлугъуна ишара эте туруп айтгъан: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Аллагь айта, жалла жалалугьу: сен олагъа айт дей, я гьабибим Мугьаммад саллаллагьу алайгьи васаллам, إن كنتم تحبون الله, сиз Аллагьны сюебиз деп айта бусагъыз, فاتبعوني, мени артымдан тюшюгюз, мени сююгюз. Мени артымдан къачан сиз тюшсегиз, мени къачан сюйсегиз, يحببكم الله, шо заманда сизин Аллагь да сюежек. ويغفر لكم ذنوبكم, шо заманда Аллагь сизин гюнагьларыгъыздан да шо заманда гечежек. والله غفور رحيم, Аллагь гечеген, рагьмулу Аллагьдыр деп, шолагъа сен айт, етишдир, билдир дей Аллагь айта Пайхаммарыбызгъа саллаллагьу алайгьи васаллам. О саялы, къардашларым, Аллагьу Таала Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны дюньягъа чыгъарма сюйген заманда лап да асил, лап да сыйлы тухумлардан чыгъаргъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтгъан гьадиси бар, Ибну Аббасдан гелген. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما ولدني من سفاح الجاهلية شيء، ما ولدني إلا نكاح الإسلام. Мени тапмады дей жагьилиятны зиналыгъындан бир затдан мен тувмадым дей. Мен тувдум дей ислам динни никагьы булан. Ай, ону маънасы, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны Адам пайхаммардан башлап, оьзюню атасы Абдуллагьгъа ерли етишгинчеге бары да ата-аналары гебин къыйып къошулгъан. Бириси де зина булан авлети, бири де зинадан тувгъан авлети болуп, ондан сонг зинадан тувгъан авлетлер болуп, олай аталарым ёкъ деп айта. Бары да мени аталарым къошулгъан никагь булан тувгъан авлетлери никагьдан. Шолай аталардан тувгъанман мен деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам. Али асгьаба, каррамаллагьу важгьагьу, айта болгъан: أن النبي صلى الله عليه وسلم айтгъан деп: خرجت من نكاح ولم أخرج من سفاح من لدن آدم إلى أن ولدني أبي وأمي. Мен тувдум гебин къыйылмакъдан, мен тувмадым зиналыкъдан, Адам пайхаммардан башлап мени атам, анама етишип къалгъынчагъа. ولم يصبني من سفاح أهل الجاهلية شيء. Жагьилиятлыкъны зиналыгъындан магъа гьеч зат, магъа да, мени атамаларым, ата-анама да, алдынгъы гетген аталарым, аналарыма да бир зат да зиналыкъдан тийген пай-насип ёкъ дей, олардан олар таза эди деп айта. Мен де никагьдан тувгъан авлетмен дей. Гёрдюгюзмю? Аллагь жалла жалалугьу Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны лап яратывунда лап биринчи Аллагь Расулуллагьны нурун яратгъан. Саллаллагьу алайгьи васаллам. Расулуллагьны нуру лап аввалгъы махлукъаты. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам яратгъан сонг, бирлери айтгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар, Аллагь яратгъан затланы лап да биринчиси къалам деп айтгъан. Бирлери айтгъан, Аллагь аршны яратды, аршны сувну уьстюнде яратды деген. Олай болгъанда сувну биринчи яратып, сувну уьстюнде аршны яратды. Бирлери айтгъан, къаламны биринчи яратгъан. Бу къалам, лавгь, арш, бу затланы яратагъан, неодушевлённый предмет деп айтайыкъ, жаны ёкъ затланы яратагъанда биринчи яратылынгъан зат къалам болсун. Амма нурлардан яратгъан биринчи нур Расулуллагьны нуру. Оьзюнден, саллаллагьу алайгьи васалламдан, куллу махлукъатлар оьзюню нурундан алып яратылынгъан деп айта. Жалла жалалугьу, Аллагь шолай сыйлагъан Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи васаллам. عن أنس رضي الله عنه قال: قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد جاءكم رسول من أنفسكم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم. من أنفسكم. Бир къираатда أنفسكم деп геле. Бир къираатда أنفاسكم деп геле. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бир гезик أنفاسكم деп де охугъан деп бар. Къираатланы бириси. أنفسكم десе, Аллагьу Таала сизге пайхаммарны чыгъарды оьз ичигизден. Эй, араплагъа айта Аллагьу Таала, Макканы агьлуларына айта. Сизин оьз ичигизден чыгъарды пайхаммарны деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Сиз оьзюню аталарын да таныйгъан, уллу аталарын да таныйгъан, абурлу, сыйлы, даражасы бар, халкъ арада абуру бар, асил къылыкълы аталардан, сиз де оьзлени де таныйгъан аталардан гелди сизге пайхаммар деп айта. Неге ону инкар этесиз? Я сиз билеген, сизин арагъыздан гелип тура чы бу пайхаммар деп, Макканы агьлуларына Аллагь айып эте, жалла жалалугьу. Эгер де муну أنفسكم, сизин ичигизден деп маъна бере дагъы, أنفسكم. أنفاسكم десе, сизин арагъызда инг де сыйлыланы ичинден чыгъарды. Тухум-тайпадан лап да сыйлылардан, أنفاس дегенде бек сыйлылардан чыгъарды. Из ичигизден чыгъарды, сыйлылардан чыгъарды деген маъна бере, бир гьараканы алышдырса еринден. Анас асгьаба айта, радияллагьу ангьу, шу أنفاسكم деп охугъан эди къираатланы бирисинде. ليس في آبائي من لدن آدم سفاح. Адам пайхаммардан башлап мени уллу аталарымдан бирисинде де зиналыкъ болмагъан. Барысы да къошулагъан заманда гебин къыйып къошулгъан, гьалал кюйде. Аиша, уммул муъминин, муъминлени анасы, Расулуллагьны агьлюсю Аишат радияллагьу ангьа айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан эсгерип айта, عن جبريل عليه السلام, Жабраил малайикден эсгерип айта. قال, Жабраил малайик айтгъан. Не деп айтгъан Жабраил малайик алайгьиссалам? قلبت مشارق الأرض ومغاربها فلم أر رجلا أفضل من محمد ولم أر بني أب أفضل من بني هاشم. رواه البيهقي والطبراني في الأوسط وابن عساكر. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, Жабраил малайик айтгъан деп. Жабраил малайик айтгъан: «Мен гезедим машрикъланы да, магърибланы да, бары да ерни мен гезедим. Мен тапмадым гьеч бир адамны да Мугьаммат пайхаммардан артыкъ сыйлы болгъан». О сёзлени ким айта? Жабраил малайик алайгьиссалам. Машрикъ, магърибни арасында гьеч инсанлардан арасындан Мугьаммат пайхаммардан сыйлы адамны мен тапмадым деген. Ва дагъы да мен тапмадым бир атадан тувгъан авлетлени, лап да инг де сыйлы болгъан Бану Гьашимден тувгъан авлетлерден. Бану Гьашимлерден тувгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уллу аталары Абдулмутталиб, Абдулмутталибден тувгъан Абдуллагь, Абдуллагьдан тувгъан Мугьаммат саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гёрдюгюзмю? Биревню атасындан тувгъан авлетлени, инг де сыйлы авлетлени мен тапмадым Бану Гьашимни авлетлери йимик деп айта Жабраил малайик алайгьиссалам. Пайхаммардан сыйлы адамны да тапмадым, пайхаммарны тухумундан да сыйлы тухумну тапмадым деген маънасы. Имам Бухари гелтирген Абу Гьурайратдан гьадиси, радияллагьу ангьу, Абу Гьурайрат айта: عن النبي صلى الله عليه وسلم: بعثت في خير قرون من بني آدم قرنا فقرنا حتى كنت من القرن الذي كنت منه. Мен, деп айта, Аллагьу Таала мени йиберди девюрлени ичиндеги инсанланы арасында лап да сыйлыларындан сыйлыларына, сыйлы замандан сыйлы замангъа, сыйлы халкъдан сыйлы халкъгъа Аллагь мени гёчюрюп турду. Мен лап да сыйлы девюрге гелгинчеге, лап да инсанланы сыйлыларындан тувгъунчагъа. Гёрдюгюзмю? Яхшы заманлардан яхшы вакътилеге, яхшы аталардан яхшы аталагъа гёчюрюп турду, мен тувуп къалгъынчагъа деп айтды. Дагъы да, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны тухум-тайпасы асил болмакълыгъына, сыйлы болмакълыгъына Аллагь янында огъар ишара эте имам Муслим гелтирген токъташгъан гьадис. عن واثلة بن الأسقع رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله اصطفى كنانة من ولد إسماعيل، واصطفى قريشا من كنانة، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. Аллагьу Таала Исмаил пайхаммарны авлетлеринден танглады Кинанат деп айтагъан тухумну. Кинанатлардан Аллагьу Таала танглап чыгъарды буланы арасындан Къурайшланы. Къурайшланы арасындан Аллагь сыйлады Гьашимни авлетлерин. Аллагьу Таала мени сыйлады, чыгъарды дюньягъа, танглады Гьашимни авлетлеринден бирисинден. Абдуллагь атасы, уллу атасы Абдулмутталиб. Олар бары да Бану Гьашимни авлетлери. Сонг да, къардашларым, Биз билебиз, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам инг де сыйлы, инг де арив, ондан арив адам дюньяда не болмагъан, не болмажакъ. Биз юреклерибиз токъташма герек, биз билмеге герек, танымагъа герек зат Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьакъындан: оьзюнден арив адам дюньяда не болмагъан, не болмажакъ. Аривлюкню Аллагьу Таала гьеч бир адамгъа жыйгъан буса, инсанда болагъан аривлюкню Аллагь барысын да берген, яратгъан, болдургъан буса Мугьаммад пайхаммарда саллаллагьу алайгьи васаллам. Юсуп пайхаммаргъа берген Аллагьны аривлюгю деп айта, Мугьаммад пайхаммарны аривлюгюнден бир гиччи гесеги эди деп айта. Юсуп пайхаммарны гёрген заманда къатынгишилер гьайбатлыгъындан, аривлюгюнден: «ما هذا بشرا, бу инсан инсан тюгюлдюр, бу бир малайикдир», — дей болгъан къатынгишилер. Юсуп пайхаммарны гёрген заманда ажайып болуп, аривлюгюне гьайран къалып, къолунда арчый турагъан алмаларын, гесе турагъан, арчый турагъан алмаларын, алмаларындан оьтюп, къолларын гесегенин бичакълар билмей къалгъан. Гьайбатлыгъындан, аривлюгюнден гьашыкъ болуп, къолларын, алманы арчый турагъан аралыкъда Юсуп пайхаммар чыгъып къалгъан алейгьиссалам, ону аривлюгюнден гьайран болуп, къолларын гесегенин билмей къалгъан. Авуртагъанын билмеген. Аллагьу Таала Юсуп пайхаммаргъа берген аривлюк Расулуллагьны аривлюгюню бир гиччи гесеги эди деп айта. Амма Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам инсанлар арасында лап да сыйлы болгъан. Аллагьу Таала Расулуллагьны аривлюгюню алдына эки перде салгъан дей. Инсанлагъа рагьму этип, инсанлагъа языгъы чыгъып, Аллагь жалла жалалугьу пайхаммарны алдына, инсанланы да, пайхаммарны да арасына эки перде салгъан деп айта. Гьайбатлыкъны да, жалаллыкъны да. Жалал — уллулукъ, гьайбатлыкъ, гьайбат деп айта. Биревден, бир адам, сыйлы адамдан бир гьюрмет этмеклигинг уллулугъундан юрегинге бир къоркъув геле чи, шогъар гьайбатлыкъ деп айта. Биревге, уллу адамгъа, сыйлы адамгъа, шону гёрген заманда юрекге гелеген бир къоркъув, гьайбатлыкъ. Аллагьу Таала пайхаммарны алдына салгъан деп айта эки пердев. Бир пердев гьайбатлыкъ, бир пердев жалаллыкъ. Жалал не затдыр? Уллуламакъ. Инсанлар Расулуллагьны гёрген заманда уллуламакълыгъындан Расулуллагьгъа къарап, гёзлери булан шону аривлюгюн шулай къарап, тикленип къарап болмай болгъан. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гёрген адамлар гьайбатлыгъындан гёзлерин шу йиберип къарап болмай болгъан. Ончакъы да гьайбатлы адам болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали энни къарагъыз. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бетин сыфатлайгъан заманда булай эсгериле: «كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وجها، كأن الشمس تجري في وجهه». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бет табатын инсанланы арасында лап да арив бетли адам эди деп айта. Ону бетинден табалакъ, бетине шавла берип, бир гюн юрюйдюр, шо бетине гюнню шавлалары, шо бетине шавла берген кюйде юрюйдюр гюнню шавлалары деп, эсинге гелеген кюйде бети шолай шавла береген бети бар эди Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам. Гьали бу Пайхаммарны алдына эки пердевню Аллагь салмагъан эди буса деп айта, инсанлар яшав этип болмажакъ эди. Неге? Расулуллагьны аривлюгюн гёрген заманда, гьакъыкъатын, герти аривлюгюн шо пердевлер болмай инсанлар гёрген эди буса, яшав этип болмас эди дей. Расулуллагьны къырыйындан тайып болмас эди дей. Дюньяны яшавундан умут уьзюп, бар затдан къыркъылып, Расулуллагьны аривлюгюне пана болуп, бир зат да этип болмай токътап къалар эди деп айта инсанлар. О саялы инсанлар паналыкъгъа тюшмесин, гьайранлыкъгъа тюшмесин, яшавун да юрютсюн деп айтып, Аллагь жалла жалалугьу инсанлагъа рагьму этип, муъминлеге рагьму этип, шо пердевлени салгъан. Юсуп пайхаммарны гёрген заманда къолун гесген къатынлар, сени гёрген буса, юреклеринг ярса да къанмас эди деп айта болгъан Айшат радияллагьу ангьа. Гёрдюгюзмю? О саялы Расулуллагьгъа олай пердевлени салмакълыгъы бизге рагьмат учун, бизге языкъсынмакълыгъындан Аллагьу Тааланы, асгьабалар яшав этип болмай, бары да тикленип, гьайран болуп, шулай къалып къалажакъ эди ону аривлюгюне. Аллагьу Таала шо пердев салып, шону гьайбатлыкъ булан, жалал пердеви булан Аллагь шону сакълагъан, пайхаммарны ва асгьабаланы да сакълагъан. Гьайран болуп, гьашыкъ болуп, яшавундан къыркъылып къалмасын учун. يقول علي رضي الله عنه: لم يكن بالمطهم ولا بالمكلثم، وكان في وجهه تدوير. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бек семиз адам да тюгюл эди, бек арыкъ адам да тюгюл эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бети дёгерек бетли гелген эди. Бети бек дёгерек де тюгюл, тепси йимик. Бек арыкъ да тюгюл бети. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны бираз дёгерек кюйде гелген, бираз дёгерек бетли адам эди. Бек арыкъ да тюгюл, бек семиз де тюгюл, дом-дёгерек де тюгюл. Бираз созулгъан, амма бираз дёгерек. Къарагъыз, инсан бек арыкъ бет буса да, онча арив гёрюнмей. Бек семиз буса да, бир айрыча, бир башы айрыча уллу буса да гёрюнмей. Аллагьу Таала Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьали сыфатларын охужакъбыз чы. Эгер де сен бир инсанны аривлюгюн гёрме сюе бусанг, сен къара дей, Расулуллагьны сыфатлагъан сыфатларына къайсы бираз ювукъ геле буса, шо аривлюгюне лап камил адамдыр дей. Расулуллагьны Аллагь сыфатлагъан сыфатларына бет гелпети, къашы, гёзю, авзу, тишлери, къайсы адам бираз ювукъ буса шу сыфатлагъа, шо бираз аривлюкге бираз камил адамдыр дей. تقول عائشة, Айшат айта, радияллагьу ангьа: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر تبرق أسارير وجهه كأنه قطعة قمر. رواه أصحاب الشمائل. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам деп айта, сююнген заманда, шат болгъан заманда бетиндеги шу гьизлер болмаймы адамны бетинде, гьар бир гьиз, шу гьизлеринден нур чыгъа эди деп айта. Расулуллагь иржайып къойса, бетинде не гьизи, бютленген ери, къаркъарасы бетинде бар буса, шолардан нур чыгъа эди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам иржайгъан заманда бир ай гесек йимик эди деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Айны гесеги йимик эди Расулуллагь деп айта. Айны гесеги деген заманда биз англама тюшмейбиз ону, бир лампочка йимик деп айтып. Ичи къувуш лампочка йимик де, олай ойламагъа, ойлашмагъа ярамай. О инсан, инсан. Бир-бир заманда бетинден нур загьир бола болгъан. Ачыкъдан-ачыкъ нуру загьир бола болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, бир муъжизат йимик халкъ ону нурун да гёре болгъан. Амма оьзю камил инсан кюйде гелген, булай бош лампочка нечик бола? Ичи бу къувуш, оьзю бир шавла берип турагъан бир ичи шиша йимик зат бола лампочка. Олай болмагъан Расулуллагь. Камил инсан болгъан, амма заманда бир шу нуру загьир бола болгъан, бир муъжизат йимик асгьабалар, радияллагьу ангьум, шу пайхаммардан шу нурун гёре болгъан. قال أبو بكر الصديق وكعب بن مالك. Абу Бакр асгьаба да, Каъб ибн Малик де, бу эки де асгьабалар айта, радияллагьу ангьума: كان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم كأنه دارة القمر. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны бети бир дёгерек ай йимик эди деп айта. Шу ай йимик шавла бере эди. Къарагъыз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны бетин асгьабалар ай булан сыпатлай болгъан. Бир ай айрыча бек шавла береген заманы нечик бола ай? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, муна гележек гьали. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бети къылычны йимик эдими деп. Къылыч йимик бола, къылыч тюгюлмю? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бети шо къылыч йимик эди деген заманда тюгюл эди, ай йимик эди деп айта болгъан. Англашыла чы? Бети айны йимик эди, къылыч йимик тюгюл эди деп айта болгъан. وقيل لأبي طفيل, Абу Туфайлге бир керен айтгъан заманда: صف لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бизге шу Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны сыпатла гьари. Нечик эди Пайхаммар деп Абу Туфайлге сорагъан заманда, Абу Туфайл айта болгъан: كان أبيض مليح الوجه، إذا سر فكأنما وجهه مرآة وكأن البدر يرى في وجهه. رواه مسلم. Бети, араплар нечик бола? Бираз бетлери гюн ашай туруп, бираз гёнюню тюсю бираз гюн ашагъанда йимик бола, гюн тюшгенде йимик бола. Болмаймы араплар? Бираз къарагъа бираз ювукъ, аппакъдан эсе. Амма Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам арапланы арасына айрыча айлышына болгъан, бетини гёню аппакъ, ачыкъ юзлю бети булан, гёню булангъы адам болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Адам арасында бола чы бир айрыча кожасы акъ адам, ачыкъ адам, акъ адам. Расулуллагь шолай болгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Оьзюню бети гюзгю йимик эди деп айта, оьзюгер гюнню шавлалары тиеген. Абу Туфайл Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шулай сыпатлай. Оьзюню бети бир гюзгю йимик, оьзюгер гюнню шавлалары тиеген. Шолай эди Пайхаммарны бети деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Жабир асгьаба айта болгъан: «مثل الشمس والقمر وكان مستديرا». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны бети ай йимик, гюн йимик эди деп айта болгъан. Бираз дёгерек бетли гелген эди Пайхаммарны бети деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи васаллам. О саялы, къардашларым, асгьабаланы бары да гьариси сыфатлай турагъан сыфатларына биз къарагъан заманда, биз табабыз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бетин олар сыфатлагъан шавла береген бети болгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны бети акъ юзлю болгъан, бетинден нур гёрюне болгъан, шавла бола болгъан, къарагъан заманда адам бир гьайбатлы кюйде гёрюнеген болгъан бети, гьар бир бетин гёрген гишиге бир гьайбатлыкъ тюше болгъан юрегине. وجاء في حديث الحسن بن علي عن خاله هالة بن أبي هالة. Али асгьабаны уланы Гьасан эсгерген гьадисин, ону аты болгъан Гьалат ибн Аби Гьалат. Гьасан не эте болгъан? Абу Гьалатны къырыйына барып, айта болгъан заманда бир: «Пайхаммарыбыз нечик эди, саллаллагьу алайгьи васаллам, Пайхаммарны магъа бир сыфатла гьали», — деп. Гиччи яш, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю де гёрген, о 5-6 йыллыкъ чагъында гечинген Пайхаммар, гиччи заманында гёрген, энни уллу болгъан заманында, энни о Абу Гьалатгъа барып заманда бир айта болгъан: «Я, магъа шо Пайхаммарыбыз нечик адам эди, магъа шону сыфатларын айт гьали», — деп, шону хабарлатмакъ булан шондан кеп ала болгъан. Шону Расулуллагьны гьакъындан хабарлагъан заманда шону бет келпетини алдына гелтирмеге деп гьаракат эте болгъан. Гьали бу бетин булай болгъан, къашы булай болгъан, тиши булай болгъан, авзу булай болгъан, гёзлери булай болгъан деп, гьадислери жыйылып, имамлар о гьадислени жыйгъан, бетин. Гьар бир заты, къаркъарасы, тёшю, сомлары, бу бувунлары, аягъы, бары да затын сыфатлагъан Пайхаммарны асгьабалары о гьадислени жыйгъан. Ер юзюнде бир инсан да ёкъдур, оьзюню гьакъында бары да баянлыкълары жыйылгъан, шолай хабарлангъан Пайхаммардан къайры, саллаллагьу алайгьи васаллам. Бир заманда да инсанланы тарихинде Расулуллагь нечик болгъан экенни, бетин, къашы, гёзю, кирпиги, шолай адамны сыфатларын бирев де сакъламагъан, жыйма да жыймагъан, гьайын да этмеген, бирев де бир заманда да тарихни узагъында Расулуллагьныки йимик. Негер огъар агьамият этген? Негер ону асгьабалар жыйгъан? Негер ону бизге ерли етишдирген? Не учун? Биз шоланы охугъан заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны сураты гёз алдыбызгъа гелсин учун. Гьали фоторобот деп айта чы. Бирев бир яман зат этген буса, уручуну бетин алышдыра, гёзлерин башгъа гёзлер сала. Шулаймы эди, гёзлери ошаймы шогъар? Ошамай, тайдыра, башгъа гёзлер сала, къашлар сала, авзун сала, бурнуну сала, фотороботун жыя. Биз асгьабаланы шу гелген гьадислерин охумакъ булан Расулуллагьны шо бет келпетин гёз алдыбызгъа гелтирмек учундур шо. Бизин юреклерибиз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа бизин алдыбызда йимик, шону гёрмеге бизге енгил болсун учун. Шогъар юреклерибиз бакъсын учун. Юреклерибиз даим шонундан болсун учун. Намаз къылагъан заманда биз барыбыз да айтабыз: «Ассаламу алайка айюгьан набий». Аллагьны саламы болсун сагъа, гьей Пайхаммар, деп айтабыз. Сагъа деп кимге айтабыз? Йыракъдагъы адамгъамы, алдыбыздагъы адамгъамы? Сагъа деп айтагъан заманда кимге айтыла сагъа деп? Огъар десенг, йыракъдагъы адам тюгюлмю? Сагъа десенг, алдынгдагъы адам. Сагъа болсун Аллагьны саламы деп айтагъан заман, сагъа деген сёз алдынгдагъы ювукъ адамгъа къолланмаймы? Аллагьу Таала негер аттагьиятда «Ассаламу алайка», Аллагьны саламы сагъа, я Расулаллагь деп, «Айюгьан набийю» деп неге гелтирди? Неге тюгюл эсе биз Расулуллагьгъа, имам Гъазали айта, сен аттагьият охуйгъан заманда «Ассаламу алайка айюгьан набийю», Аллагьны саламы болсун сагъа, гьей Аллагьны пайхаммары деп айтагъан заманда, пайхаммарны да гёз алдынга да тут дей. Тувра пайхаммаргъа салам берегенинге йимик, ойлашынг, оюнгну шолай гелтир дей. Тувра сени алдынгдагъы пайхаммаргъа салам бере тураман деп айтып ойлаш дей. Неге тюгюл эсе, онда Аллагь сагъа аттагьиятда охуйгъан заманда: «Гьей Аллагьны пайхаммары, Аллагьны саламы болсун сагъа», — деп айтып айтгъан саялы, сен о сени алдынгда йимик, сен де ону гёрегенде йимик, тувра сени алдынгдагъы адамгъа салам берегенде йимик салам бер деп айта имам Гъазали, пайхаммаргъа салам береген заманда, намаз къылып, аттагьият охуйгъан заманда. Аттагьият, намаз, Аллагьу Таала булан инсан байлавлу болгъан ери, лап да инсан Аллагьгъа багъагъан ери тюгюлмю? Инсан Аллагьгъа лап да багъагъан ерде де биз пайхаммар булан байлавлулукъ болмаса ярамай, гёрдюгюзмю? Шу намазны ичинде де биз айтабыз: «Ассаламу алайка айюгьан наби». Шу намазны ичинде биз айтабыз: «Ал игьдина сиратал мустакъим». Аллагь, сен бизин тюз ёлгъа тюзле. Гьа? Тюгюлмю? Тюз ёлгъа тюзле деп токътап къалмайбыз чы. Кимни ёлуна тюзленмекни тилейбиз Аллагьгъа? «Сиратал лазина анъамта алайгьим». Сен оьзлеге ниъмат этген адамланы ёлуна тюзле, Аллагь, мени деп айтабыз. Ниъмат этген адамлар кимлердир Аллагьу Таала оьзлеге? Аллагь Къуран аятында айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». Къуранда Аллагь айта, жалла жалалугьу: «ومن يطع الله والرسول». Ким Аллагьгъа да мутиъ болса, пайхаммаргъа да мутиъ болса, ким Аллагьны да сюйсе, пайхаммарны да сюйсе, не болажакъ? Ахыратда шолар болажакъ олай адамлар булан бирче, оьзлеге Аллагь ниъмат этген. Намаз этеген заманда биз тиледик чи: «Аллагь, сен бизин оьзлеге ниъмат этген адамланы ёлуна тюзле», — деп айтдыкъ, тюгюлмю? Гьали Аллагь башгъа Къуран аятында айта тура, оьзлеге Аллагь ниъмат этген адамлар кимлер экенин эсгере тура. Кимлердир? «من النبيين». Ким Аллагьгъа да мутиъ болса, пайхаммаргъа да мутиъ болса, о адам къыямат гюн Аллагь оьзлеге ниъмат этген пайхаммарлар булан, сиддикъинлер булан, сиддикъин уллу макъам, даража, устазланы макъамы, сиддикъия деген макъам, сиддикъинлер булан, шагьитлер булан, салигь къуллар булан женнетде бирче болажакъ. Аллагьны да сюйген, пайхаммарны да сюйген адам женнетде шулар булан, оьзлеге Аллагь ниъмат этгенлер булан бирче болажакъ дей. Уллу сююнч, Аллагь насип этсин, я Аллагь. О саялгъа намаз этеген заманда да биз тилейбиз: «Аллагьым, оьзлеге ниъмат этген адамланы ёлуна тюзле», — деп. Оьзлеге ниъмат этген деп айтгъандан сонг юрегибизге ким геле? Ким геле юрегибизге? Расулуллагь геле. Пайхаммарлар булан чы, Аллагь ниъмат этген адам кимдир? Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, о да, ондан башгъа оьзге пайхаммарлар да. Пайхаммар, ва къарагъыз, алгьам охуй турабыз, оьзлеге ниъмат этгенлени ёлуна тюзле деген заманда эсибизге гелди пайхаммар да, сиддикъинлер де, шагьитлер де, салигь къуллар да. Тиледик Аллагьгъа: «Аллагьым, шуланы ёлуна тюзле мени». Тюз ёл къайсы ёл десе, шуланы ёлу тюз ёл. Аллагьым тюз ёлгъа тюзле деп къоюп къоймагъан Аллагьу Таала. Аллагьу Таала бизин тюзлеген, тюз ёлдагъы адамлар ким экенин биз билсин учун, оьзлеге ниъмат этилингенлени ёлуна тюзле, Аллагь. Тюз ёлгъа деп де айтгъан, оьзлеге ниъмат этилинген ёлуна тюзле деп айтгъан. Шо заманда биз мекенли билебиз, Аллагь оьзлеге ниъмат этген адамлар, о уже ёл ачыкъ болду, мекенли болду, баян болду халкъгъа. Пайхаммарлар, сиддикъинлер, устазлар, шайыхлар, гёрдюгюзмю? Шайыхланы ёлу, устазланы ёлу, макъаму сиддикъия, сиддикъ даражагъа етишгенлени ёлу. Шагьитлени ёлу, салигь ибадатчыланы, Аллагьгъа къуллукъ этеген, яхшы амалланы кёп этеген, шоланы ёлуна тюзле деп айтмакълыгъыбыздан баян болду. Гёрдюгюзмю? Намазны ичинде де биз пайхаммаргъа байлавлукъ этебиз. Алгьамда да пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа байлавлукъ этебиз, ону эсгеребиз аттагьият охуйгъанда да. Гёрдюгюзмю? Аллагьны алдында токътагъан бусакъ да, бизин ёлубуз тюз ёл болгъанда биз билмейбиз, пайхаммар булан байлавлукъ этмесек, салам береген заманда да биз тувра пайхаммаргъа салам беребиз, бизин алдыбызда олтургъанда йимик, алдыбызда токътагъанда йимик. О саялыгъа бизге шу Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны бети нечик болгъанын, къаркъарасы нечик болгъанын, шу сыфатлар бизге шо учун тарыкъ. Расулуллагьны бет келпети бизин алдыбыздан таймай токътасын учун. Аллагь насип этсин, я Аллагь. وجاء في حديث حسن بن علي عن خاله هالة بن أبي هالة. Гьасан айта болгъан, оьзюню анасыны агъасы дагъы Гьалат ибну Аби Гьалатгъа айта болгъан: Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны сыфатла гьали деп айтып тилей болгъан. Бу айта болгъан: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم», дюр эди Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, абурлу, сыйлы, халкъда оьзюню сыйлайгъан адам эди. «يتلألأ وجهه», Пайхаммар алейгьиссалату вассалам бети шавла береди. «تلألؤ القمر ليلة البدر», ай толгъан гече нечик шавла беремсе, савлай дюнья ярыкъ боламса юзю, Расулуллагь шолай шавла береди деп айта болгъан. «ونظر إليه جابر بن سمرة في ليلة مقمرة». Бир керен Жабир ибну Самрат деп айтагъан асгьаба бир ай янгъан, ай шавла берип турагъан гече Расулуллагьгъа багъып къарады дей. Ай да шавла береди дей. Оьзю де Расулуллагьгъа багъып къарады дей. Жабир айта: «فجعلت أنظر إليه وإلى القمر فلهو عندي أحسن من القمر». رواه الترمذي وهو صحيح. Мен, деп айта, бир толгъан айгъа къарай эдим, бир Расулуллагьны бетине къарай эдим. Толгъан айгъа къарай эдим, Расулуллагьны бетине къарай эдим. Аллагь гьакъ учун, Расулуллагьны бети шо толгъан айны шавласындан эсе, ярыгъындан эсе, нурундан эсе Расулуллагьны бети арив эди деп айта. Аллагь гьакъ учун дей. Шо мени къырыйымда арив эди дей, ай толгъан гечеден эсе. Саллаллагьу алайгьи васаллам. Рабиъ бинти Муаввиз: «صفي لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم». Бизге Пайхаммарны сыфатла гьали деп айтгъан заманда бу къатынгишиге, бу асгьаба къатынгъа бу айтгъан: «يا بني لو رأيته لرأيت الشمس طالعة». رواه الترمذي والبيهقي. Гьей, мени балам, деп айта болгъан, уллу къатын болгъан бу. Бугъар барып жагьил адамлар барып айта болгъан, бу асгьаба къатын, Пайхаммарны гёрген къатын. Бугъар адамлар, асгьабалар барып, гьариси, табиинлер, гиччи яшлар барып айта болгъан: «Бизге Пайхаммарны сыфатла гьали, нечик адам эди, нечик эди Пайхаммар?» — деп, саллаллагьу алайгьи васаллам. Бу айта болгъан: «Гьей, мени балам, сен ону гёрген бусанг, гюнню шавла берип гёрегенинг йимик гёрежек эдинг ону», — деп айта болгъан. ووصفته أم معبد أو أم معبد فقالت. Умму Маъбад деп айтагъан къатынгиши Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гьижра этип барагъан заманда бу къатынгишини бир чатыры болгъан. Авлакъда маллар сакълайгъан, эри де, оьзю де авлакъда яшай, маллар сакълай. Баягъы Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бу къатынны чатырыны къырыйына оьтюп барагъан заманда Абубакар асгьаба айтгъан: «Гьей къатын, бир азгъына сувунг, сютюнг ёкъму ичмеге бизге?» — деп айтгъан. Бу къатын айтгъан: «Валлагь, сют къайдан гелсин? Эрим де гетген, малларыбыздан ичи азам бола, сют бермейген, уьйде къалгъан бир гиччи янгы бала къозу бар, шо бар уьйде, дагъы малыбыз да ёкъ», — деп айтгъан. «Гелтир ону», — деп айтгъан. Гелтирген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам къолун юрютген елиминден. Елиминден къолун юрютген заманда елими сютден толгъан. Савгъан сютюнден. Расулуллагь да ичген, Абубакар да ичген, оьзлеге де толтуруп берген сютюнден. О заманда къараса, эри къайта уьюне, уьюнде сют бар. Айта: «Эй къатын, бу къайдан гелди, не болду, муну хабары недир?» — деп айта. «Валлагь, — деп айта, — бир гиши оьтюп бара эди», — дей. Гьали къатын, бу къатынгиши эрине сыфатлай тура Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам бетин, келпетин эрине сыфатлай. Къарагъыз, ислам динге де гелип битмеген о заманда да бу къатынгиши, артда гелген, оьзю де артда ислам динни къабул этген. Ислам динге де гелип де битгинчеге эрине, эри оьзюгер сорагъан заманда, нечик адам эди о гелген адам деп сорагъан заманда, пенте-пентесин, инче-инче кюйде сыфатлагъан кюйде, къарагъыз бу къатынгишиге. Арив пасагь тили де болгъан. «رأيت رجلا ظاهر الوضاءة». Мен гёрдюм дей бир гишини, бек арив сыфатлы, حسن الخلق, арив къылыкълы, арив яратывлу, مليح الوجه, бетине къарагъан заманда бек исбайы бетли адам эди дей. قسيما وسيما, оьзю бек бийик адам да тюгюл эди, алаша адам да тюгюл эди, орта бойлу адам эди дей. Бу гьадис узун гьадис, муну бир шу гесегин эсгерген. Гьамдан деп айтагъан, امرأة من Гьамдандан бир къатынгиши айта: «حججت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم-дан бирче мен гьаж къылма чыкъгъан эдим», — деп айта. Саллаллагьу алайгьи васалламдан бирче. فقيل لها, бу къатынгишиге айтгъан: «شبهيه لنا». Пайхаммарны бизге бир ошаталы, бир затгъа нечик ошатма боласан пайхаммарны, не затгъа ошатма боласан пайхаммарны деп бу къатынгишиге сорагъан заманда, бу къатынгиши айтгъан: «فقالت: كالقمر ليلة البدر، لم أر قبله ولا بعده مثله». رواه الترمذي في الشمائل. Бу къатынгиши айтгъан: «كالقمر ليلة البدر». Пайхаммар ошай эди деп айта, айны толгъан гечесиндеги айгъа ошай эди ону бети деп айтгъан. «لم أر قبله مثله», не оьзюнден алда да, не оьзюнден сонг да оьзюню йимик адамны мен бир де гёрмегенмен деп айтгъан. Олай арив адамны мен не ондан алда да, не ондан сонг да бир де оьзюню йимик арив адамны гёрмеген йимик адам эди Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам деп, булай сыфатлады деп айта Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васаллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бети кёп арив бетли болгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны аякълары нечик болгъан, къардашлар? Билдик, башы дёгерек бетли болгъан. Дёгерек бетли болгъан. Бек дом-дёгерек де тюгюл, бек арыкъ да тюгюл. Амма бираз дёгерекге бираз ювукъ. Орусча айтгъан заманда овальный бети болгъан, бираз дёгерекге ювукъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны аякълары тюз гелген болгъан. Тюз деген заман бир шишип, гёбюп, бир ерлери гётерилип, олай аякълары болмагъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бетини аякълары бир арив тюппе-тюз тегиш гелген болгъан саллаллагьу алайгьи васаллам. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гёзлери, акъ ерлери бек акъ, къара ерлери къап-къара. Къарагъан заманда къара гёзлю деп айта чы, къара гёзлю. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам къара гёзлю болгъан, акъ ерлери бираз акъ болгъан, акълыгъыны ичине аз-маз къызгъылтлыгъы булан. Аз-маз къызгъылтлыгъы булан акъ ерлери шолай бек арив болгъан, къара гёзлю болгъан, гёзлери бираз уллудан гелген, уллу гёзлю болгъан Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. كان صلى الله عليه وسلم, гьадис, токъташгъан гьадисде геле: «كان يرى بالليل في الظلمة كما يرى بالنهار في الضوء، وكان يرى من خلفه كما يرى من أمام». Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гёзлери деп айта, къап-къарангы гечеде де гёреди, гюп-гюндюз гёрегенде йимик, бек арив. Камералар бола, ночное видение деп айта. Гюндюз де гёрсете, гече де гёрсете. Ажайыплыкъ ёкъ чу, камералар гёрсете, приборлар гёрсете. Аллагь жалла жалалугьу шо даражаны, шо муъжизатны берген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гёзлерине. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам къап-къарангы гечени ичинде гюндюз адам нечик гёре буса, шо кепде гёре болгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюню алдындагъы затланы нечик гёре буса, шо кепде ачыкъ кюйде гёре болгъан оьзюню артындагъы затларын да. Расулуллагьны гёзлери оьзге адамланы гёзлерине ошамай. Гёзюню алдындагъы затны гёрегенде йимик, бу гёз о гёзюню артындагъы затны да гёре болгъан. Гюндюз гёреген затны гече де гёре болгъан. Бир де башгъалыкъ болмагъан. Саллаллагьу алайгьи васаллам. Ибну Аби Гьалатны гьадисинде эсгериле туруп геле, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёзлерини гьакъындан, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёзлерин гьар заман булай тикленип къарамай, кёбюсю гьалда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гёзлерин жабаргъа кёп къарай эди. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам жабаргъа кёп къарай эди дей, кёкге къарайгъан къаравундан эсе жабаргъа къарайгъан къараву кёп эди дей, саллаллагьу алайгьи васаллам. Ва дагъы да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны гьар бир затгъа къарамакълыгъы бир тергев этип къарайгъан кюю бола эди. Бола чы, гьар бир затгъа пикру этип, тергев этип къарайгъан адам нечик къарай? Шу бир затны бир тергев этип къарайгъанда йимик къарайгъан къараву бола эди Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи васаллам. وكان سيدنا علي رضي الله عنه كان صلى الله عليه وسلم على صبر يقول, айта болгъан: كان صلى الله عليه وسلم عظيم العينين، أهدب الأشفار، مشرب العين بالحمرة. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам гёзлери бираз уллудан гелген эди деп айта. Кирпиклери де къалын эди, узун эди деп айтгъан. Сонг да гёзлерини ичиндеги акъ ери, акъ буса да, ичинде аз-маз къызгъылтлыгъы да бар эди деп айтгъан. Ичинде, гёзлерини ичинде къан тамурлар бираз гёрюне буса, аз-маз къызгъылт да гёрюне, амма гёзлерини ичи къаралтын да тюгюл, къып-къызыл да тюгюл, бу къара ери къара, акъ ери акъ, амма акъ ерини ичинде аз-маз къызгъылтлыгъы бар эди деп айта Али асгьаба да, радияллагьу ангьу. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню кирпиклери де, оьзюню къашлары да, тюклери кёп, къалын эди деп айта кирпиклери Пайхаммарыбызны, саллаллагьу алайгьи васаллам. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны аривлюгю инсан сыфатлап битип болагъан ерде тюгюл. Бу биз англайгъан ери, къардашларым, гьали бу эсгерген ерлерде, гьали бу гьадислени англадыкъ чы. Асгьабалар Пайхаммарны алайгьиссалату вассалам аривлюгюн айтып болмагъан заманда, ай йимик эди, гюн йимик эди деп къойгъан. Ончакъы да аривлюгюне дагъы сёз тапмай, ай йимик эди бети, гюн йимик эди бети деп айтгъан, саллаллагьу алайгьи васаллам. О саялгъа асгьабалар сыфатлайгъан, бетин сыфатлайгъан асгьабалар кёбюсю гьалда къайсы асгьабалардыр, кимлердир? Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи васалламны яш заманында гёргенлер, пайхаммарлыкъ берилгинчеге алдын ерли бетин ачыкъдан гёргенлер, шу кёбюсю олар сыфатлагъан. Пайхаммаргъа пайхаммарлыкъ берилип, артда ислам динге гелген халкъ огъар тикленип, гёзюне къарап да болмай болгъан гьайбатлыгъындан, саллаллагьу алайгьи васаллам. Асгьабалар айта болгъан, ислам динге артда гелген асгьабалар: «Гьали магъа айтса, — деп айтгъан, — пайхаммарны сыфатлары нечик адам эди деп айтса, мен огъар гьайбатлыгъындан бетине къарап да болмай эдим. Нечик эди деп айтса, мен ону сыфатлап да болмас эдим», — деп айта болгъан. Гьайбатлыгъындан бетине къарап, Аллагь салгъан бир гьалдагъы, инсангъа пайхаммарны алдына салгъан гьайбатлыкъны пердевю, асгьабалар, уллу асгьабалар сыфатлап болмай болгъан. Кёбюсю сыфатлагъанлары гиччи заманында гёрюп, бирче оьсген, гиччи заманында пайхаммарлыкъ берилгинчеге къырыйында табулгъан асгьабалар, кёбюсю шо гиччи асгьабалар хабарлагъан пайхаммарны бетини аривлюгюню гьакъындан, саллаллагьу алайгьи васаллам. Шуну булан таманлыкъ этейик, къардашларым. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шу Рабиул аввал айда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламгъа кёп салаватлар салмагъа Аллагь бизге гюч-къуват берсин. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны тюшлерибизде гёрмеге Аллагь насип этсин. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан бирче ону къолундан тутуп, ону байрагъыны тюбюне токътап, Фирдавс женнетлеге гирмеге Аллагь насип этсин. Аллагьу Таала, я Аллагь, шунда бугюн мажлисге гелип, Дурусун Мугьаммадия, пайхаммарны гьакъындан хабарлайгъан дарсгъа гелип олтургъанына йимик, я Аллагьым, тангала къыямат гюн Расулуллагьны женнетдеги, Фирдавсул Аъла женнетдеги къурулагъан мажлислерине барып, шулай олтурмагъа да Аллагь бизге насип этсин.